quiero dulce, mamá, quiero dulce, mamá, quiero dulce, mamá, quiero dulce. Ay, señora, dile a su escuincla que se calle. Respeta a mi angelito. Ay, ¿puedes creerlo? Tranquilo, bro, yo amo a los niños. Ey, amiguito, ¿cómo estás? ¿Podrías hacer silencio? Oye, ¿y si lo matamos? Mi niño, ¿no quieres caramelo? No, yo quiero helado. Pero no hay helado. Ahí viene la correa. Sí, dale duro. Aquí tienes tu helado, tesoro. ¿Y el correazo? A mí ya me hubiesen quebrado con un palo. No, mamá, yo quería chocolate. Ay, dijo, si no te callas, ese señor ahí te va a pegar. ¿En serio? Pero tú. Mamá siempre manda.